Tere, ma olen Miikal Parman ja täna ma õpetan sulle, kuidas teha paardvisti. Paardvist on üpriski kerge trikk, aga see vajab harjutamist ja see tundub raske, kui sa ära õpid, siis see on väga hea. Kõige tähtsam on see liigutus. Kõigepealt siruta käsi välja vasakule poole, siis keera oma käsi siit ümber ja tõmba tagasi. Et harjuta seda liigutust, kuni see on sul nagu täiesti selline. Üks hea võimalus on õppida nii, et üks jalg on piduri peal, teine on maas. Sa hakkad väänama. Väänad nii kaua, kuni see on sul täiesti käpad. Liigutus on juba täiesti selge, et võid teha seda täiesti vabalt. Siis proovi nii, et hüppad kõrgele, tõmbad lengsu natuke enda, lõid kõhu juurde, sirutad välja ja siis tõmbad kohe tagasi. Eel läks. Sõpad välja, käsi ümber lengsu ja tagasi. Ja arvitad nii kaua, kui sõpad täiesti. Peamine viga, mis tehaks on, et lükatakse nii ja siis enam midagi ei tehta. Trikk on selles, et sa paed nii ja kohe tõmbad ratme. Asi on ratmes. Proovi see liigutus selgeks saada ja hüppad. Trikk paeb harjutamist, nii et harjutad paar päev seda liigutust. See liigutus on selge ja siis võid hakata proovima hüppe pealt ja siis sul see kindlasti tuleb. Mm.